Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w tą przepiękną sobotę. -4, -5 stopni, mgiełka, godzina 7 rano. A dlaczego tak wcześnie? Co robimy? A no właśnie dzisiaj lecimy kolejny raz na zlot zimowy. Mam nowy motor i mi się rejestracja urwała. Jak ty tu wjechałeś? Wyjechałem. Jasna. A kurwa. O kurde. Potrzebuję pomocy, bo mi kolano uderza. Panie boskie, lusterko. O kurde. To nie jest zlot na leszcze. To nie jest. Polecam prawą stroną przysiadka. Muszę złapać ten, bo nie dam rady. Mam to samo. Ja podnoszę motor. Jarę szybko. Jesteś? Szybko. A jak w ogóle podjazd? Myślałem, że będzie gorzej. Niech mi ktoś pomoże. Czekaj, linę trzeba ukryć. Linę ukryj. Lecisz. Moi drodzy, są takie momenty, kiedy siedzisz już przed ekranem, składasz materiał i zadajesz sobie jedno bardzo proste pytanie. Po co to właściwie robimy? A potem wracasz myślami do każdego kilometra tej trasy i wszystko zaczyna mieć sens. Dla mnie to już 4. raz z rzędu, 4. raz, kiedy wybieram się w tą samą drogę i popełniam ten sam błąd. Znowu jadę terenami, znowu pakuję się w coś, co z góry wiadomo, że nie będzie łatwe. I chyba tylko ja jestem na tyle szalony, żeby co roku wracać na Wolfentreffen tą samą trasą. Za każdym razem ruszam z kimś innym. Nowi ludzie, nowe twarze, nowe historie, ale jest jeszcze jedna rzecz, która się nie zmienia. Każdy, kto był ze mną choć raz, już nigdy nie wrócił. Ciekawe, prawda? Nie wiem dlaczego, ale daje mi to sporo do myślenia i jednocześnie utwierdza mnie w jednym. To jest taki zlot, na którym trzeba pojawić się choć raz w życiu. Bo wspomnienia z tego miejsca zostają na zawsze. Tym razem jadę z Emilem i Mariuszem. 3 motocykle, 1 kierunek i trasa, która od początku postanowiła nas sprawdzić. A co się wydarzyło na początku, dowiecie się za chwilę. Jedzie Emilio. Dzisiejszy towarzysz niedoli. Jakie tu jest zamrożone wszystko. O, słyszycie. Słyszymy się, no. No to git, to co? Lecimy? Lecimy. Nawet mam miejsca trochę tu z tyłu. To dobrze. I właśnie plecak zahacza, ale jako tako da się żyć. Dobra. Nara. Siema! Oj, mój motor wydaje bardzo smutne głosy z siebie. Nie wiem, co mu się dzieje. Może on jest bardzo smutny, że jedzie w taką pogodę. Chyba tak, bo na ciepło tak nie robił. Z przedniego koła, mam nadzieję, że nie odleci. Jak wyjedziemy tam wyżej, to powinno być pięknie. Sceneria jest przepiękna. Jak tam? Dobrze, dobrze. Tu będzie na dole taki fajny zjazd i taki lekki podjazd przez Paryję. Zjazdów najbardziej się boję w śniegu, bo to podjazd spoko, ale zjazd. O kurwa, tu jest grząska fajna.
Ale CRF to już ledwo. Od razu cieplej, nie? Od razu. Jest tak. Ciało mi gorąco, rąki czuję. Tu będzie przygoda. Już na samym starcie dostaliśmy bardzo mocne ostrzeżenie. Takiego, którego nie da się zignorować. Śnieg, ale zdradliwy. Na wierzchu twarda, zmrożona skorupa, pod nią sypka warstwa bez przyczepności, a na samym dole zamarznięta ziemia, która nie pozwala oponie złapać czegokolwiek. To nie była jazda. To była walka. Każdy metr trzeba było sobie wyszarpać. Motocykle tańczyły pod nami. Przód uciekał bez ostrzeżenia, a nawiewane łachy śniegu potrafiły zatrzymać nas w miejscu w ułamku sekundy. I były gleby, dużo gleb, ale każda kończyła się śmiechem. Szybkie podniesienie motocykla, spojrzenie na siebie i tylko jedno. Dobra, jedziemy dalej. Pomoc? Nie, czekaj, ubiję się tu trochę. Tak, żeby koło. Tak, tak. Jeszcze poryję jakoś tu. To samo zrobiłem, tylko z potężnym wywrotkiem. Jak sami widzicie, przejechanie kilku kilometrów w takich warunkach wcale nie jest łatwe. Motocykle robiły z nami co chciały, były nie do opanowania, a warunki były naprawdę bardzo trudne. Bo jeszcze pod śniegiem są nierówności. A tu ponawiewane, wiesz? Tu w lewo. Lewa. Jest mocno. O kurde. Czekaj, podejdę tam do ciebie. Czekaj, bo ci wiszą w ogóle paski od tego plecaka. Że... To jest po prostu skill. Tutaj nie ma skilla, to jest wszystko dziełem przypadków. Nie jest lekko. Ja tu chyba po wewnętrznej pojadę, bo mnie wyrzuciło tu prawie. No to idź tędy. To nad dźwiękową będziesz wchodził jak taki roślin. Chyba tak. No elegancko. Dobra. Teraz ciekawe czy ja wyjadę. Mają wystartować, to będziecie. Buńka idzie. Co to? Chłopie. To jest 650 pewnie. Jest i nasz towarzysz niedoli. Ciekawe jak długo czeka na nas. Dzień dobry. Cześć. Aha. Podobnie jak ja. No widzisz, tu już są ten. Jeszcze straty, no. Pod kurtkę, bo mi to zamarzło. A nic nie widziałem i tak mi się wydawało, że jest tylko mgła, nie? No. I nagle fuf. Dobra, to jedźmy w takim razie. A, czekaj, właśnie, Cardo. Dobra, to czekaj. Grouping success. Wiesz co, nie wiem, czy on na bluetoothie nie jest włączony. Ale ja cię już słyszę. O, Ty, ale ja tam pod tą górkę to ja sobie tak ruszyłem, widziałeś, nie? Tak, właśnie. Ciekawe to było, bo no mi tam stał w miejscu, kurde. Ciekawe, nie? Jak się cofałem, dodawałem gazu i w ogóle. No. Jaką masz oponkę? Metzeler 6 Days. A wiesz, to są takie warunki, że to kurde, wiesz, ni to błoto, ni to ten, to wiesz. Tak. I każda mieszanka też inaczej w takich temperaturach, które stoją. Otóż to. Ile kilometrów macie za sobą? A nie, ile mamy za sobą kilometrów? 5. Nie no, widzę na ostatni wyświetla, nie wiem, ale no powolnie nam to szło. Wolno, wolno, no. I powiem wam szczerze, do samego końca nie wiedziałem, czy w tym roku ktoś w ogóle pojedzie ze mną na Wolfentref. Przez chwilę miałem nawet taką myśl, że chyba ruszę sam w drogę. Dzisiaj wiem jedno. Dobrze, że tak się nie stało.
bo ta przygoda mogła się skończyć bardzo szybko, kilka kilometrów od domu. Tego ruchu. A kurwa, O kurde. potrzebuję pomocy, bo mi kolano ugrzęzło. Aha. W miarę szybko. A, Jeszcze? a, Szybko. szybko. A. Podnieść do góry? Tak. O, jeszcze. Dasz radę? Jeszcze. Nie dam rady, już nie mam siły. O, Trzymaj. trzyma. Mariusz, chodź. Idę. A. Do góry motor, do góry. Do góry. A. Jeszcze. A, dobra. O, dobra, dzięki. O. Jak chodź w kolano? Nie, jest okej. Dobrze przygięło. Trzymaj stopę w drugą stronę wygiętą. Tak. Czekajcie, muszę rozruszać trochę. Nie, na spokojnie, zrób sobie taki ruch, czy przód tył ci się nie rusza kolano. Jakby wiesz, chodzi mi, Nie, ale wiesz co, nic nie chrupło, także spoko. bo było Wiem. tak, nie? Wiem, ja czułem, wiesz co, i nie mam jak się ruszyć, nie? Ale się wysypało. Bardzo by było słychać jak chrupu. No, Jak chrupu. Najgorzej, że z tymi bagażami to się nie da tak nogi wyciągnąć szybko. no. To jedziemy tam do góry. Kto przeciera? Pierwszy. Najlżejszy. I rzeczywiście, gdybym wtedy jechał sam, pewnie leżałbym w zaspie przygniecionym motocyklem ze skręconym kolanem. Na szczęście chłopaki byli obok, szybka reakcja, pomoc i działanie bez gadania. I dopiero w takich sytuacjach naprawdę docenia się komunikację przez interkomy, która naprawdę ratuje tyłek. Kolano bolało jeszcze przez kilka kolejnych tygodni, ale na szczęście nic poważnego się nie stało. Skończyło się dobrze. I to była konkretna lekcja, taka, która zostaje w głowie na długo. Żeby nigdy nie lekceważyć warunków, nigdy nie zapominać, jak ciężki potrafi być motocykl, kiedy przestaje być pod kontrolą. Bo w terenie naprawdę nigdy nie wiesz, co się wydarzy za chwilę. Co? Jakieś wnioski? Wnioski są takie, że jest chujowo i tamtędy nie przejedziemy. No to wracamy, tak? Tu pojedziemy tędy. No. Poczekamy na... Zachować zdrowy rozsądek. Nie, no widzisz, ani nawet chłopie nie masz czoła. Ja się może nawrócę. Prawie odwrócony. Ja chyba włączę kamerę jednak, bo to się marnuje. No nie, no to jest porażka. Masakra. Jestem Emil. Żyję. Czego jesteś odwrócony w moją stronę? Bo jedziemy tam, bo tej góry nie zrobimy tu po prawej. Dobra, teraz troszeczkę asfalciku, panowie. Niestety. Przyjemnością. W międzyczasie, kiedy my będziemy omijać nieprzejezdną część naszej trasy, przenieśmy się do Marka Suslika, który podesłał mi materiały z 2 dni wcześniej i zobaczmy, co wydarzyło się na starcie Wolfentreffen już w czwartek wieczorem. Piona, niesamowity twardziel. Zobaczcie to. Jest tak ślisko. No gleba już była. Była? Wywaliłeś się? Tutaj na Orlenie. Jest bardzo ślisko, nie? Bardzo ślisko. Zimno. Nie ma śniegu, ale jest lód. Blisko. Koszali nie łódź. I znowu jesteście pierwsi. Już standardowo. Naprawdę jestem pełen podziwu dla tych osób, które przyjeżdżają na Wolfentreffen już w czwartek wieczorem i razem z Markiem Suslikiem przygotowywują całe obozowisko i spędzają tam cały piątek, sobotę i niedzielę. Wielki szacun dla Was. Łańcuchy! Opowiadaj jak. Nie no, jest super. Tak powinien wyglądać podjazd. Właśnie, na każdy zlot. Tak jest? Podobało się? Super. Czyli łańcuchy robią robotę, nie? Powiem Ci, warunki lepsze niż w tamtym roku. Czyli bardzo. A czekam jeszcze na bracika, wiesz, bo tu toczy się na Honda Shadow 125. O Jezus. Jaki wynik? Całkiem dobry jest już na ostatnim zniesieniu tutaj u nas. Okej. No jak oszczędź mi tego. Co to jest?
To jest chyba najmniejszy motorek świata, który widziałem. Marek! Nic nie dodaj. Nie, proszę cię. Chodź mi tu. Lecisz! 150? Słuchajcie, tu jest chłopak z Francji. Przyjechał motocyklem z Francji. Ah, la plaque. Ah, Yeah. la plaque. Oh, on peut pas, la plaque. La plaque est Nie, noire. zostaw tą tablicę, bo on nie rozumie po angielsku, po nic żadnemu. Okay, just leave it, France. Słuchajcie, pozdrawiamy Sowy. Sowi zlot. Z Wolfentreffen. Piwa przyjechały na Wolfen. 2 najfajniejsze zloty po prostu zimowe. Nie mówię, że najlepsze, ale najfajniejsze. Ale na butelce jest. Ale na butelce jest sowa musi być i jest wilk. Pozdrowienia. Trzymajcie się. W zeszłym roku ten szlak był nieprzechodni. Było tak śniegu po kolano tutaj. Tutaj tak widzę, że tak w miarę jest nawet. Nie no, jest ciężki i taki. Tak, no ale to później będziemy mieli jeszcze taką przygodę ze śniegiem, więc... Wracajmy w takim razie na naszą offroadową trasę, gdzie przygód ciąg dalszy. Od razu mówię, że nie wiem co nas czeka tutaj, bo nie jechałem tędy jeszcze. To nie. Czeka nas przygoda. No. No jak na razie jest dość. Dzięki temu, że taki związek to nas nie wypompkowało. Tak. Trasę jak zawsze musieliśmy modyfikować w zależności od warunków, jakie panowały na trasie, więc przygód nie brakowało. Tam musimy się wbić? Tu, na tą drogę. Nie wiem, czy tu już nie tędy lepiej lecieć. No próbuj. Lepiej. Lepiej? No to dawaj. Przed nami była taka mała, niepozorna górka, która wydawać by się mogło nie powinna nastręczać nam żadnych problemów. Każdy z nas miał inny pomysł na jej zdobycie, no jak się okazało później, nie każdy był dobry. Emil chyba najwięcej stracił siły i werwy podczas tego podjazdu. No jest grubo. O nie Boże. Masakra. Nie da się jechać. Chłopaki walczą. Ostro. Dziękuję. Faja. Emil, powiedz jaki jest na zlocie zimowym? Bardzo przyjemnie, dużo trakcji. Nic, tylko offroadować. Przewalić. Na trój nawet nie chcę. Sekundkę, jeszcze zrzucę sobie ciśnienie. Ja tu nie mogę w ogóle ruszyć. Co ty robisz teraz? Czemu psujesz oponę? Taka ładna przecież. Tu jest lód pod spodem, ale no się taki byle co wydaje ta góra. Bo ja i tu, i tam, i tu się dokopałem do lodu pod spodem. I to jest kłopot.
Pod śniegiem jest lód. To iskry muszą lecieć, wiesz o co chodzi? A, to wszystko są, słuchajcie, efekty specjalne, ale nie generowane przez AI. Tutaj scenariusz pisze życie. Dobrze, że jesteś przede mną. Coś te kolce mi tak dużo nie dały. No ale gdzieś ty tam wjechał, chłopie, półmetrowy śnieg. Może ja sobie wybiorę trasę alternatywną. To nie wiem, czy ja tu wyskoczę. Czy tam będzie lepiej? O, ale się leje. Kurwa, z każdej... Pomóc? Czekaj. Może damy radę. O! To jest najgorzej. To się urwało. Handball. To jest? Dobra. No muszę wam powiedzieć, że ten niepozorny kawałek trasy, ten niepozorny podjazd zapamiętamy na długo. Gdyby nie kolce, które miałem gdzieś tam w plecaku i małą wkrętarkę, już wiedząc z doświadczenia, że takie przypadki mogą być, bo pod śniegiem, jak sami widzieliście, był sam lód, to naprawdę spędzilibyśmy na tym podjeździe jeszcze bardzo długą chwilę i w sumie wam powiem, że nie wiem, czy dalibyśmy sobie radę, żeby nie powiedzieć. Ja w sumie nie kręcałem kolców, ale nie wiem, jak to się stało. Czy DRK w sumie swoją masą, czy tym, że miałem założoną nową oponę, szła naprawdę bardzo dobrze i dawała sobie radę. Chociaż jak już dokopałem się do lodu, no to rzeczywiście był problem. Koniec. Polecam prawą stroną przysiadka. Muszę złapać ten, bo nie dam rady. Mam to samo. Odpuść, żebyś nie pourywał koło. Kiedy my walczyliśmy z podjazdem gdzieś w połowie trasy, u Marka na zlocie też się działo. Ile jechałeś, jeszcze raz powiedz? 2 dni? 2 dni i zrobiłem 1,400 km. 4000 km. Bardzo dużo. Tutaj mamy co? Łańcuchy i opaski. Więc fajnie. Tu nie było problemu. Patrz. A, jednak był. O, shop! Hello! Oh! Is it okay? Yes. Okay. Ogień na tłoki. Ogień na tłoki, słuchajcie. Dokładnie. Coś jest pięknego na Wolfentreffen.
Żadnych kolców, żadnych łańcuchów. 250 kilo i se jedzie. Dobrze, bardzo dobrze. Droga dobra? Tak. No to super. Wszystko ok? Okej. Okej. Tam w tym roku jeszcze mocno było. Ale prędkość przelotową mamy zabójczą. Tak jak po drugiej glebie głowa mówiła mi, wracaj do domu, wariacie. Tak teraz mówi mi co innego. Trud wcześniejszego podjazdu skutecznie wynagradzały nam przepiękne widoki, które towarzyszyły nam przez praktycznie cały dzień. Tu piaskowiec sobie kopią, tak. Takie fajne maszyny tutaj mają. Takie malutkie, nie? O. Prawie można byłoby tu zorganizować Elzenberga. Fajnie, nie? Mamy Erzberga w domu. No. Nie obyło się również bez niespodzianek. O, co to się podziało? Uważaj, uważaj. Ach, uważaj, bo była lekka, że tak powiem. Wypier... Ja bez uprzedzenia. bez uprzedzenia, bez niczego. Jadę. Jep. Torba cała. A kawałek jechałem. Wszystko okej! Okej. Tu gdzie ten cień? Nagle 2 koła, wiesz. Nagle. Tu. No cóż. Lanie boskie, lusterko. O kurwa. Lusterko. Oj. Dobra, to lusterko nie będzie potrzebne. A tędy też żeśmy nie jechali w zeszłym roku. Bym kojarzył tą trasę. To jest coś nowego. A, jest piękny. Dobra. Jeden. Moi drodzy widzowie, jesteśmy już w połowie tego materiału. Jeśli dalej oglądacie, to znaczy, że ten klimat siedzi Wam w głowie tak samo jak i mi. Ten materiał kosztował mnie naprawdę bardzo dużo pracy i to nie tylko spędzonym na montażu, ale przede wszystkim tam w terenie. Dlatego jeśli chcecie widzieć więcej takich wypraw, takich materiałów, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i zasubskrybujcie kanał. To jest dla mnie największa motywacja do działania. A jeśli naprawdę się Wam podoba, to możecie pójść krok dalej i wesprzeć kanał. Też będzie mi mega miło. Dzięki, że jesteście. Lecimy dalej. Ty, pytanko takie. Tu w prawo, jak tam są już lasy państwowe, czy nie? Tutaj są. Tutaj są już, tak? Tak, tu są lasy państwowe. Dobra, to nawijamy w takim razie i jedziemy asfaltem. Dzięki. Tak jak już wspominałem wcześniej, część trasy musieliśmy ominąć z różnych powodów. Czy to na przykład z tego powodu, że trasa była nieprzejezdna, albo na przykład kończyła się gdzieś na polu albo płotem. Niech mi ktoś pomoże. Więc musieliśmy szukać objazdów. A że nie chcieliśmy wjeżdżać w lasy państwowe i narażać się na jakieś nieprzyjemności, no to objeżdżaliśmy ładnie, grzecznie asfaltem. A no. Bunkry są? Są. Lecimy dalej. Mamy zjazd do Piwnicznej.
Słuchajcie, muszę sobie odkręcić to, bo to mi zrobi krzywdę zaraz, a już się poluzowała tak ta śruba, że się nie trzyma w ogóle. Śrubka się może przyda jeszcze. O, dobra. A nie wiadomo, którędy teraz atakować. A droga jest tam. Najlepiej by się chyba tu przebić, po prostu masz w prawo i na drogę. Okej. Słychać cię. Powoli. A, w tamtą stronę. Tak. Po torach nigdy nie jechałem. O, ja jechałem w Rumunii. Jeszcze się nam pociąg trafił z naprzeciwka. Tak. No. Jaki ładny wóz. I mamy wyciąg narciarski. Narty wzięliście? Same. Emil, gdzie masz snowboard? Bo ciuchy już masz. O, żeż ty. O, tam jest lód pod spodem. O, ale... Dobra, już mam pozamiatane. Ja tu nie wyjadę. Jak się zatrzymamy, to... Jak się Ale zatrzymamy... popisuwa. Ach, chuj. Dawaj, Emil, dawaj, dawaj, chuj. O kury. Dzień dobry. Siemano. Jest. Wyjątkowo o czasie, za dnia. Jedziemy tam do przodu trochę. Powiedz, gdzie mam jechać. Nie wiem, gdzie jest miejsce. Musimy się gdzieś rozbić. Jest miejsce, mamy tą miejscówkę. O, wspaniale. Proszę, jak rozpalacie pięknie. Zapraszam na salony. Miejsce już mamy pod namiot. Przybyliśmy na miejsce zlotu wcześniej niż się spodziewałem. Może to zasługa pogody, może to zasługa fajnej ekipy, z którą jechałem, a może to zasługa tego, że odpuszczaliśmy niektóre odcinki trasy, które wiedziałem, że będą nam przysparzać bardzo wielu problemów. Przede wszystkim odpuściliśmy ostatni odcinek, na którym ostatnio razem ze Sławkiem i Krecikiem straciliśmy naprawdę bardzo dużo czasu i siły i wiedziałem, że jeżeli tym razem wybierzemy się na ten sam odcinek, to przyjedziemy późnym wieczorem i wspólne biesiadowanie przy ognisku nie będzie miało najmniejszego sensu. A tak rozbijamy namiot i możemy się udać konwersacji z innymi towarzyszami niedoli. Mam nowy motor i mi się rejestracja urwała. To nie jest lot na Leszczy. To nie jest dla Leszczy. A jak w ogóle podjazd? Znaczy, wiesz co, jechałem cały czas do momentu, jak urwało łańcuchy. Czyli urwało rejestrację. Myślałem, że będzie gorzej. O! Szczerze myślałem, To że będzie gorzej. szanuję. Spodziewałem się gorszego. No to dobra. Kolce dały radę. Czyli byłeś na kolcach. A, to dlatego. No właśnie. No, ale przygotowany byłeś. I o to chodzi. Jako tako. I o to chodzi. Dobra, skąd przyjechałeś? Myślenice, niedaleko. Myślenice, niedaleko. Pomóż ci? A, poproszę. No dobra, to idziemy mu pomagać. Cześć, czołem.
Słowacy, Polacy, generalnie niż was. Samo zło! Samo zło! Tak jest. Cześć. Jak droga? Bardzo dobrze, wyśmienicie, lepiej tego bym nie zaprojektował. Jechaliśmy we dwóch, jeden stanął po drodze. Wyrwało wał, będziemy go musieli przyciągnąć jutro naprawdę. Ale to za chwilę go ściągniemy. Ale go ściągniemy, pojechał, kładem zaraz ściągniemy. Okej. Damy radę, jest zajebiście, super. Chciałem ci powiedzieć, że masz pusty kubek chyba. Nie, pełny mam. Dawaj. Dawaj, dawaj. Jak ty tu wjechałeś? Wyjechałem tylko, wyjechałem. Jasna droga. To jest mistrz. Napęd, blokada. Klimatyzacja. No sprawa jest ekstra. Zamościa? No piszę, widzę. Strzał. To ile kilometrów pykłeś? No prawie 400. O, grubo. To był zdecydowanie najzimniejszy zlot zimowy, na jakim kiedykolwiek byłem. Wieczorem temperatura spadła do minus 11 stopni, a odczuwalnie było bliżej minus 18. I tutaj nie ma już miejsca na przypadek. W takich warunkach porządny śpiwór i dobra izolacja od podłoża są gwarantem komfortowo przespanej nocy. Bo kiedy zimno zaczyna wchodzić od ziemi do namiotu, nie wygrasz z nim byle czym. A mimo tego noc żyła swoim rytmem. Jak zawsze rozmowy, ognisko, biesiadowanie i te historie, które nigdy się nie kończą. Motocyklowa brać w swoim żywiole. Każdy coś przeżył, każdy coś przeszedł, każdy ma swoją opowieść i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Żeby się zmęczyć, żeby dać sobie w kość, żeby zrobić coś, co nie ma sensu, dopóki tego nie przeżyjesz. A potem nosić to wspomnienie w głowie przez lata. I pomyślcie, że kiedyś siedząc gdzieś spokojnie, opowiadacie o tym dalej. Jak to dziadek genialne miał pomysły i jeździł zimą motocyklem na zloty, zamiast siedzieć w ciepłym domu. I wiecie co? To są dokładnie te historie, które zostają na zawsze w głowie. I do których bardzo przyjemnie się wraca. On jedzie! O ja! Przez te blachy chyba tak kurwa przeciążył. Całą drogę baterie chodziły i umarły na podjeździe. No po prostu. No, Mówiłem, że podjazd jest najtrudniejszy. za zimno. Okej.
Chłopaki, pchajcie gościa! Niedziela, jak zwykle rano, wszyscy się już powoli pakują, zbierają. Na zewnątrz dosyć zimno, chyba jeden z najzimniejszych zlotów zimowych, na jakich byłem, a jest to już 4. zlot z kolei. W nocy było minus 11, z tego co tutaj chłopaki mówili, ale odczuwalne było gdzieś w granicach minus 18. No i co, teraz minus 6, tam na termometrze pokazywało. No i co, fajnie. Nawet żeśmy nie zmarzli jakoś specjalnie w nocy, ale ten rozruch taki poranny to zawsze jest ciężki, żeby wyjść z tego ciepłego śpiworka na ten mróz. Ale później jak już się człowiek rozchodzi, to jest całkiem fajnie. A idziemy teraz do jeźdźców apokalipsy ze Słowacji. Ahoj! Dzień dobry, ahoj! Dzień dobry! Jak się macie? Pozdravujeme vás, jazdci apokalipsy! Nie zamarzliście w nocy? Nie, cieplutko. Cieplutko było, tak? Cieplutko. Wszystko okej. Centralne ogrzewanie wypierdzieliło, ale... Nie lepsza zima, polska zima jak żadna zima. Meteorolog się pomylił. No i widzicie, humory od rana dopisują. No. Ale my pijemy od rana, za to. A, pijecie od rana. A kiedy jedziecie do domu? A, zajtra. Zajtra. A, no dobra, chłopaki jeszcze zostają. No jak panowie? Super, dobrze, że jest beczka, można się ogrzeć. Tak, ale Marek miał super pomysł. No. Jest idealnie. Nie było za zimno w nocy? Nie no, pierwszy raz musiałem zapiąć śpiwór, wiesz? Ale no, to też... na Nocka tym była zlocie dobra. Dobra była, Dobra. no. Wyjątkowo było tak. Że tak powiem, jak wyciągłem głowę ze śpiwora, to szybko chowałem. Co to jest? Silnik koła. A to się składa chyba, takie pocket to jest. Elegancko. O. No rewelacja. Botniczek. Elegancko. How are you? Good. Everything okay? Yes, Yes. How was it? Was it cold? yes. Yes. Idę do kolejnej ekipy Od kogo my tu mamy? z podziękowaniami. Ej, właśnie słyszeliśmy, że ty przyjechałeś w końcu terenem. Tak. To jest Wow. szacunek. W trójkę żeśmy przyjechali terenem. Dziękuję bardzo za pożyczenie kubeczka. A myśmy Było. z Piotrem stwierdzili, No. no fucking chance, że jest Jest. półtora metra śniegu. jajko. O widzisz. Jajko o, mu widzisz. zobacz. Ale to jest surowe. Ty, a po co ty to opierasz? A jak mam zrobić jajecznicę? A jajecznicę Grubo, chcesz zrobić. Powiedzcie w takim razie, jak Ja się było? wstydzę do kamery mówić, Boże. Co no? Jejku, no zimno, jajka mi zamarzły. No, No, ale rozmrażam je właśnie. ja nie co to będzie, kurwa z tego to nie wiem. Będzie, Kogel spokojnie. mogel. Jajecznica. Nie, jak za Petera to zrobi. Jeszcze tam ma Zaraz jednych resztki jajek. wczorajszego jedzonka, więc będzie miał doprawione od Resztki razu. wczorajszego leczo i będzie dobrze, będzie aromatyczne. Nie zamarzliście w namiotach? Nawet nie, 2 śpiwory dały radę. Właśnie ile było w Proszę topi? bardzo. Minus 11 mówili, Minus że było, ale 11? odczuwalne ponoć miało być minus 18. No ja miałem 2 śpiwory i było tak so, nie? No. Także spoczko. No to co, za rok terenem jedziemy razem wszyscy. No, chyba trzeba będzie. A już się umawialiśmy w tym roku, wiesz? Wiem, Pamiętasz na tym? wiem, na... pamiętam. No. Dobre? Dobre Dobre. było? A skąd cię są? Perfektne. Skąd jesteś? Z Czechia. Z Czechy, tak? I dużo kilometrów? 700.
700? 700? 700. 700. 700. 700, yeah. Okay. And From Prague. oh, it's far away. Yeah. Far away. And how was the weather condition? Perfect. Perfect. Weather perfect. And where is your motorbike? Which one is it? Tenere, here, Yamaha. Ah, here. Okay. I have a little problems, but everything is okay, I hope. Okay. Okay. So Have a nice day. see you next year. Yes, yes. Hope. Bye. Bye. Dobra, no ciepła, elegancka rzeźka, także super sprawa. Jeszcze aby 400 i w domu. Jest 400? 400 i w O, domu. no to rzeczywiście jest co jechać. Jest to Jest co jechać. Można zwiedzać. A skąd? Zamość. Zamość, proszę Zamość. bardzo. No to elegancko. Podjazd poszedł bezproblemowo? Bez problemu, maszyna nie zawiodła, także tutaj wciągnęliśmy to nosem. No to super, no to fajnie. No to co, pozostaje się w takim razie pożegnać i I do za rok. zobaczenia za rok. Zapraszamy w Bieszczady za miesiąc. O, to chciałbym, ale kurczę, chyba za dużo trochę tych wyjazdów się szykuje na ten rok, więc nie mówię nie. Może odwiedziny. Tak, O, do zobaczenia. do zobaczenia, na razie, hej. Będzie co z tego? Zobaczymy. No i jak było? Fajne, perfeknie. Fajnie? Perfektnie? Pierwszy raz. Trzeci rok znowu. Pierwszy rok. I co? Jsme byli u Zloni No, minulý rok a přijedem zase. przyjedziecie za rok? No. No i super, ekstra. Jak tam? Bardzo dobrze. Przetrwaliście noc? No i to jeszcze ja. Jak w piekarniku było. Co ty mówisz? Aż tak żeście nagrzali? Cześć. Super, zaczynamy się zbierać. Proszę bardzo. Ale tu jesteście super przygotowani, proszę bardzo. Luksusy jak normalnie w hotelu 5-gwiazdkowym. z nami była. Aha. Ale to wszystko żeście przetargali na tych sprzętach? Nie, samochód mamy. A, macie samochód, no to super. Jest Część wóz na wsparcia. sprzęta, Tak, tak. Autoserwisowy musi być, tak? no do tego musi być. No. Z daleka? Bo już nie pamiętam. Od Krakowa, z Proszowic. A, Proszowice. A, no to bliziutko, fajnie, prawda? No na taki zlocik to aż przyjemnie jechać, jak tak Nie, blisko, no to nie? wiesz, tu już jesteśmy umówieni na długi rok wszyscy, nie? No, a pierwszy raz nie? Pierwszy raz, tak. Pierwszy raz, a no to widzicie, super. Namówił kolega, który tu już kilka razy był. Aha, no. No i fajnie, bardzo fajnie. Fajnie, fajnie. bez tutaj jakichś żeście większych sobie awarii. Młodzież wytrzymała z nami. Nie? Jechał Chodź Stasiu na chwilę. na kołach? No nie, Cześć młody. Ej. na kołach to nie, ale w przyszłym roku już pojedziemy na kołach. A, no to dobrze. No to super. Fajnie. Dobry. How are you? Fine. Yeah. How was the night? Good. Was it warm or not? Cold? Cold? No. No, cold. It's okay. Okej, super. Ale tutaj macie. Super. Dzień dobry. Goodbye. Next time. Pokaż. O, zielone, wszystko się zgadza. Elegancko, elegancko. Jest friend z Francji. Bardzo bym chciał się przysłuchać rozmowie, bo słuchajcie, fenomen polega na tym, że pan nie rozmawia w żadnym innym języku, jak tylko we francuskim. I tutaj mnóstwo ludzi się próbowało porozumieć, nie da się, trzeba używać translatora, który tłumaczy bzdurnie, bez sensu, z polskiego na francuski. No jestem ciekawy, Dan, jak sobie z tym poradzisz. Ile kilometrów miałeś do przejechania i jak długo to zajęło? O, proszę bardzo.
Là, 2100 km et j'ai mis 3 jours. Twoja mina wskazywałaby na to, że zrozumiałeś. Marek mówił, że przyjechałeś tutaj specjalnie na ten zlot. Oui, yes, yes. Okej. Wspominał też, że miałeś jakąś poważną operację. Oui, oui, oui. Jesteś w stanie powiedzieć coś więcej na ten temat i jak się czujesz i jak w ogóle po tej operacji cała ta trasa, która była bardzo trudna i ciężka w takich zimowych warunkach, jak przebiegała razem? Jestem przyzwyczajony do tego typu zimowych wydarzeń. Podoba mi się ta atmosfera. Super. Skorzystam z okazji i zanim w przyszłą sobotę wrócę do domu, trochę pozwiedzam Polskę. Super. Chcę to słyszeć. Mam nadzieję, że podoba Ci się tutaj w Polsce i że zobaczymy się w przyszłym roku. Ah, oui. Je note l'invitation, c'est vrai que c'est sympa, super bien accueilli et pourquoi pas l'année prochaine. Zanotowałem zaproszenie, rzeczywiście jest miłe, zostałem bardzo dobrze przyjęty. Życzę dużo zdrowia i żebyście się zobaczyli do Polski. Merci. Super. Chciałbym przedstawić Wam, że finał akcji, którą jak gdyby w moim imieniu rozpoczął Marko, czyli zbiórkę na odbudowę motocykla, który rok temu dokładnie spłonął. Za te pieniądze został kupiony motocykl bazowy i ten kuper i te szachty z przodu, które to był początek, dzięki któremu miałem dużo łatwiejszy start w odbudowie. Reszta to oczywiście była moja autorska robota, żeby zamontować tutaj pneumatykę, tak jak była wcześniej, mało tego jest poprawiona, tam gdzie to było możliwe. Jest rozbudowana elektryka jeszcze bardziej, między innymi dołożony tempomat z naszego modelu i ogólnie jeździ to dużo fajniej. Chciałem podziękować, że nawet do tej pory cały czas słyszę, że podoba Wam się to, co robię, że chcecie więcej takich chorych projektów, ale one też się bronią, bo jeżdżą i działają. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że bardzo się cieszę, że się udało przyjechać nowym tezowozem. Naprawdę super roboty wsadzone w niego wtedy stoi. Wszystkim dziękujemy za to, co tam wkładaliście. Tyle, naturalny sposób. Na Wolfentreffem udało się dotrzeć tym razem całości, chcę powiedzieć. Tak, kompletnie. Tyle. Cześć. Witam po raz kolejny. Który to już raz. Czwarty raz, dokładnie. No i jak? Udało się chyba w tym roku znowu, nie? No to już znowu powiem zdanie sławetne, wy musicie powiedzieć, ale ja jestem zadowolony, bo po pierwsze śnieg, po drugie no wczoraj przyszczypało trochę mrozem, więc tam jedną noc, którą spędzaliście, to też tak dosyć mocno zimno, widać to po namiotach, po motocyklach. Śniegu myślę, że dobre pół metra jeszcze jest, nawet jak stąd odjedziemy. Ale to, co najważniejsze dla mnie, no to jest zachowana taka równowaga między polskimi ekipami i zagranicznymi. Jestem zaskoczony krajami, które nas odwiedzają, które przyjeżdżają do nas na to spotkanie, bo to i Włosi, Francuz, który dla mnie to jest w tej chwili atrakcja, że tak powiem. No to ciekawa rzecz była wczoraj, także przyjechał tylko i wyłącznie na Wolfentreffen i jechał z Francji
ze świadomością, że my nie jesteśmy dużym zlotem tak naprawdę, Tak, więc parę tysięcy kilometrów zrobić, żeby rozbić namiot, czy tam przejechać z nartami, bo też fajnie motocykl ma zbudowany, co tam pokazywałem. No fajnie, generalnie jest fajnie. Idea widzę, że się tak, że tak powiem, rozszerza. Przyjęła że, się. Tak, że lubicie to, lubimy to wszyscy, tworzymy te społeczności sobie tutaj. Ilość ognisk coraz większa, więc niebotyczna ilość drewna mi zeszła. Jak co roku. Naprawdę, Jak co roku. co roku mówię to samo i co roku jest więcej. Ale no, coś w tym roku słabo się paliło. słabo się paliło. Słabo no. się paliło coś w tym roku, tak, nie wiem zależy czy to... pewnie od jakiegoś tam drzewa, co z kolei trzeba kupować od miejscowych, bo warunki są takie, że nie jesteś w stanie tego wtargać pod tą górę. Tak. No słomy nie zabrakło. Nie zabrakło, o słomy zostało, także wyjątkowo tutaj tak, Czyli trzeba słomy- pochwalić. Czyli zaczynam te kalkulacje robić dobre, przewidywalne. No nic, no, myślę, że bardzo fajnie. Mam jakiś nowy pomysł, co bym chciał wprowadzić na 2027. Planujemy zrobić tak, że o danej godzinie będziemy wydawać taki mega jakiś posiłek, jakiegoś takiego kotła. Super. Bo tak jak zresztą większość mówi, no nie chcemy tu komercji, nie ma sponsorów, nie ma nikogo, nie chcemy jakichś garów gotowania, każdy sobie żyje tutaj sam z tym wszystkim. Ale już dzisiaj myślę, że jest nas na tyle dużo, że fajnie by było taką zupę zjeść po prostu, nie wiem, po jakiejś 18, tak wczoraj żeśmy sobie zrobili ten gulasz. To było super. Czy I jedno to- jakieś takie fajne duże ognisko, Dokładnie, jedno duże ognisko, żeby bo zgromadzić. ilość tych ognisk małych też powoduje właśnie tą ilość tego drewna, bo naprawdę drewna poszło mega dużo. A te duże ognisko jednak spaja też tych ludzi trochę, więc możemy sobie tam i pośpiewać i porozmawiać o różnych rzeczach. Oczywiście im później, tym język łatwiej przychodzi. Więc to jest co poprawiać, jest nad czym pracować, dopóki każdy będzie chciał tu przyjechać. Miejsce uważam, że jest fajne. To jest kolejny dylemat Miejsce mojego, jest petarda. kolejny Miejsce jest dylemat petarda. tego roku na pytanie, gdzie będzie Wolfentreffen, bo jak robiłem pierwszy raz, to idea, która samemu mi się podobała, zwiedzajmy Polskę, jeździmy sobie z tymi ekipami w różne miejsca. Okazuje się, że no niestety trafiłem tu, stety i niestety. Miejsce jest kapitalne, widoki są kapitalne, daleko na odludziu, trudny podjazd w zależności od warunków i jest zima. Jak mi dzisiaj ktoś zada pytanie teraz rano, gdzie następny Wolfentreffen, od razu by się chciało powiedzieć, że tu. Tak. I no, czy coś kombinować, szukać tego śniegu, zima coraz gorsza, nie wiem. Zobaczymy. Trzeba śledzić, no i oczywiście przyjeżdżajcie, 27 to już dopiero parę miesięcy, czyli za rok, sezon letni, pojeździć, coś pozwiedzać. I A rozpoczęcie... potem dupa niech marznie. Tak, no, i rozpoczęcie sezonu Marka. Tak, próbować. Pozdrawiam, dziękuję wszystkim, żeście przyjechali i widzimy się za rok. Dzięki Mareczku. Ciao. A my co, idziemy pakować graty, wrzucamy na motocykle i będziemy coś też pakować i wracamy do domku. A, jak zwykle było ciężko, jak to na zlocie zimowym, ale jak zawsze emocji nie brakowało i takie rozpoczęcie sezonu naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. I się zgubiłem, nie wiem gdzie powinienem iść, gdzie jest mój namiot. Także tyle na dziś. Pamiętajcie oczywiście o lajku, pamiętajcie o subie. No i cóż, razem z Markiem gorąco zapraszamy Was w kolejnym roku, w przyszłym roku 2027, żeby odwiedzić to miejsce i poczuć na własnej skórze, jaki jest Wolfentreffen, ekstremalny zlot zimowy.